Аԥсны ақыҭанхамҩаҿы иаразы апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны аусутә гәыԥқәа аԥҵоуп. Апрограмма иалагӡаны инашьҭқәоу апроектқәа рыҭҵааразы раионцыԥхьаӡа аусутә ныҟәарақәа мҩаԥыргеит, актқәа шьақәдыргылеит. Убас Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭа инхо Елизбар Папба шықәсык ҵуеит аԥсаатә рааӡара инапы алакуижьҭеи. Акәытқәа, акәатақәа, аҟызқәа, ачақәа, иара убас ажьақәа уҳәа. Аԥшәма игәы иҭоуп аԥсаатә ааӡарҭа арҭбаара, убри азы ақыҭанхамҩаҿы иаразы иаԥҵоу апрограмма ашҟа апроект иҩны инаишьҭит. Апроект аҿы ишазгәаҭо ала, Елизбар инапы злаку аус ацҵаразы аҭыԥ имоуп, иара аԥсаатә хкқәа раахәараҿы ауп ацхыраара ахьиҭаху. Аусутә гәыԥ аныҟәара иацҵо иаҭааит Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭа. Араҟа ижәбо адгьыл Руслан Адлеиба 15 шықәса ҳәа қьырала инкыланы имоуп. Аҳәасеи абҳәеи рааӡара игәы иҭоуп. Аиҭаҳатәқәа ирхиахьеит, иҩыз апроект шьақәдырӷәӷәар ҭагаланазы аусурақәа нап аиркуеит. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ кыр ҵуеит ҳахәаԥшуеижьҭеи, нас ара хәыҷык адгьыл уашәшәыроуп, аргыларақәа ҟалаӡом, убри аҟынтәи убас иҳаӡбеит ашәырхқәа, аԥсуа ус уҳәар ауеит, изааигәоу аҳәасеи абҳәеи еиҭаҳҳап ҳәа ҳазцәырҵит абри аҩыза агәаанагара, насгьы иахьа ирацәоуп аԥацхақәа, ирацәоуп ухы иаурхәартә иахьыҟоу абри ҳгәы иҭоу ашәырхқәа раҟаҵара. Ари џьаргьы ҳәаа иахыганы агара аҭахӡам, аҩныҵҟатәи арынок аҿы ухы иаурхәартә иҟоу шәырхқәоуп. Уажәы нас ара ишыҟоу жәбоит, макьана акгьы ҟаҵаӡам. Ҳгәы иҭоуп ахкаара, ҳгәы иҭоуп ацәаӷәара, ачалтра, нас аҭыԥ иаҭахым аҵлақәа ҳрыцқьоит, адгьыл азыҟаҳҵоит аиҭаҳаратә, абыржә ҭагаланы иааиуа еиҭаҳҳарц абас планс иҳамоуп. Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭа иахьаҵанакуа 20 гектар инареиҳаны адгьыл ылхны арасеи иара убас лассы изызҳауа аҵиаахкы павлониеи ааӡара згәы иҭазкыз Асҭамыр Какалиа иҩызцәеи иареи ақыҭанхамҩа аминистррахь инарышьҭит апроект. Асҭамыр Какалиа иажәақәа рыла, ацхыраара рҭахуп зыӡбахә ҳәоу аҵакырадгьыл ахкааразы. Аиҭаҳатәқәа абри апавлониа азыҳәан иҳаԥшаахьеит, ауаа ҳацхраахьеит, абра ҭыԥқәак рҿы еиҭаҳҳахьеит, адгьыл иара азыҳәан ибзиоуп, азҳара иаҿуп. Ну, аанда ҳамазҭгьы иаҳа ҳҽеихон, избан акәзар, абас ишәсырбахьеит, абас аиндееццәа реиԥш иакәыршаны, акаличқәа акәыршаны арахә рымфарц азыҳәан абри ҳаҿуп. Ақыҭанхамҩаҿы иаразы апрограмма иазоужьу 100 миллион мааҭ рҟынтә 90 миллион азырхоуп апроектқәа рынагӡаразы. Инхаз 10 миллионк дәықәҵахоит аҵиаақәа аԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рнырҵәаразы, ахәшәқәеи ашҳам злоу ахимикатқәеи ақәҭәагақәеи раахәаразы. Апрограмма ԥшьхырхарҭакны ишоуп. Уахь иаҵанакуеит аҵиаақәеи арахәи рааӡара, ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа аус рыдулара, иара убас аԥсыӡ ааӡара. Ишдыру еиԥш, ақыҭанхамҩа ахырхарҭақәа зегь рыҿиаразы иазоужьу аԥара азхаӡом. Убри аҟнытә ари апрограмма аиҳарак иаззырхо анхарҭа ҭыԥ иахьаҵанакуа анхамҩа маҷ аиҿкаара знапы алаку роуп. Иахьатәи аамҭазы ақыҭанхамҩа аминистррахь инашьҭу апроектқәа рхыԥхьаӡара 140 инареиҳауп. Урҭ рыхәаԥшразы аԥхынгәымза 2 рзы ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа зхадараҿы дыҟоу акомиссиа аилатәара мҩаԥнагеит. Ишазгәаҳҭоз еиԥш, иахьа, нас, ҩымш-хымш ааихыганы иааҳгоит, избанзар апроектқәа, гәыԥқәа аус зыруз, изхьымӡаз апроектқәа ауп, араионқәа ахьымцаз ауп, абри аҟынтәи нас ҭамзар шьҭаҳҵоит ҩынтә-хынтә иахьахаҳгаз, иахьшәаҳҳәаз, аха иахьа нас ауаа ззыԥшу апроект, ауаа ззыԥшу ацхыраара ԥсыхәа ахьынӡамоу ҳзалагозар ҳәа абас иахьа проектқәак аус рыдаҳулеит, иахьатәи алҵшәа азгәаҳҭартә еиԥш абас акомиссиа иахьатәи лахәыла ҳзеизаз, иазгәаҳҭап алҵшәа иоуз, араионқәа аҟны апроектқәа аус ахьрыдаҳулоз иҳахьааз. Акомиссиа аилатәараҿы агәаҭаратә ныҟәарақәа ирылахәыз еиҭарҳәеит апроектқәа рыԥшәмацәа ианырҭаауаз аҭыԥан ишгәарҭоз, инарышьҭыз апроектқәа иарбоу анормақәа иахьынӡарықәшәо. Очамчыра араион аҟынтә акомиссиа ахәаԥшразы инашьҭын 20 проект, урҭ рҟынтә 15 аус адуларазы еиқәшәоуп. Агәаҭара мҩаԥызгоз акомиссиа апроектқәа равторцәа иарбаз аԥҟарақәа зегьы ишрықәныҟәоз азы алкаақәа ҟанаҵеит. Гагра араион аҟынтә ақыҭанхамҩа аминистррахь инашьҭуп 11 проект. Акомиссиа аилатәараҿы урҭ урҭгьы ирыхәаԥшит. Иааидкылан аминистррахь инашьҭу апроектқәа рҟынтә иҟоуп мап зацәку, иара убас аиҭахәаԥшразы иалԥшааугьы. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы иаԥҵоу апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иаԥҵоу акомиссиа аусура иацҵахоит. Абраҟа иҳәатәуп қәа рыдкылара макьаназы ишааныркыло, избанзар, уажәазы апроектқәа рзы иарбаз аԥара ирымаз аасҭа иахьеиҳахаз инамаданы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.